mbuo gorngv gong camv gong mienh zoqc nor, dongh naaiv ih hnoi naaiv. Laengz zingh oc, ndau wuov mbuo ih ndorm aengx duqv buangh doic aac, jiex diqv dien ziangh hoc mi'aqv, mv baac naaiv mbuo mienh ziangh hoc mv zeiz janx nyei oc. Mbuo ga'nyiec daaih bieqc duqv oc. Ih hnoi se maaih yietc guanh miuc ndiev camp mbuo nzuonx jienv nyei, gaengh taux biauv hnangv. Mangc gaax, mbuo mienh muoz-doic meih mbuo daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix daauh nzunc maaih tov souv jiez sin oc. Yie mbuo oix zipv meih mbuo bieqc daaih caux jienv zoux leiz-baaix. Mangc gaax maaih siang-mienh nyei fai oc. Laengz zingh gorx, mv baac yie buatc duqv i nzunc aqv. Laengz zingh meih daaih nziaauc. Gorx meih daaih mv gaengh sienx oc, mv gaengh sienx Tin-Hungh oc. Nyei nor nor mv duqv zuov lauh loh. Nor wuov naaiv nyutc jorm cin mingh oix zuqc nor wuov sienx siepv aqv. Mbuo gorngv jatv nziaauc deix oc. O, buatc meih nor loc daaih nor hnamv daaih meih mv lauh lorqc. Mbuo daaih naaiv yie mbuo aengx maaiz duqv leiz-baaix dorngh daaih nor, meih daaih caux jienv yie mbuo. Yie naaiv caux mv guanh mienh duqv 40 lengh hnyangx ndau wuov, yie caux jienv ninh mbuo borngz jienv daaih gorn nzunc se duqv leiz-baaix dorngh daaih mbuo maaih dorngx daaih zoux leiz-baaix se mbuo ndau wuov ga'yaauc deix dongh wuov mingh sauh janx nyei hnoi ninh mbuo heuc mbuo cuotv, mbuo zuqc cuotv wuov. Laengz zingh meih daaih nziaauc. Ok. Nqa'haav aengx maaih haaix dauh nyei fai oc? Mv maaih nor mbuo daux gaux goiv ziangh oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo ih ndorm yaac maiv gaengh ndongc haaix yuoqv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi se jorm nyei hnoi, mv baac meih Ziouv bun mbuo diev duqv daaih i buo hnoi aqv. Ndau wuov tov Ziouv nyei domh qaqv tengx jienv beu jienv mbuo yietc zungv duqv Ziouv baengh orn ih ndorm duqv nzuonx daaih fu-sux Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv gorngv yie mbuo maaih camv fai maaih zoqc, yie mbuo maaih dorngx daaih yie mbuo fu-sux Ziouv naaiv norm leiz-baaix yie mbuo oix gapv zunv ceng Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Meih Ziouv beu jienv duqv Ziouv baengh orn, maaih deix yaac mv duqv daaih, maaih dorngx mingh, maaih deix mingh camp, maaih deix yiem biauv nyei, maaih baengc nyei, meih Ziouv yaac ziux goux bun ninh mbuo haih duqv longx, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Ih ndorm yie mbuo oix fu-sux Ziouv, yie mbuo hnangv daux gaux koi ziangh hoc dor-ziec dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Good morning. Baengh orn ndorm. Ih ndorm yie mbuo mienh zoqc nyei oc. Tov mbuo yietc zungv tengx jienv baaux nzung hoc hlo nyei, yie mbuo haiz gamh nziex nyei. Mbuo tov mbuo jiez sin oc. Mv mbuic. Mv nangc mbuic. Babe. Hello, hello. Hello? Hello. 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 Hello, hello, hello. One, two, mbuo oix zuqc nanv jienv buoz, souv wuonv, bun lungh ndiev mienh hiuv mbuo yiem Ziouv Giduc se dongh diuh hnyouv. 316. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc juangc jienv ziangh. Mbuo mingh zoux Ziouv. Ziouv Yesu, mingh zoux Ziouv, mingh ceix lungh zaangc Ziouv, ceix lungh ceix ndau ceix mienh, ndorm-ndorm zingh duqv buatc dauh dauh mienh maiv hiuv Yesu za'gengh zoux Ziouv. Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv, ninh yiem lungh zaangc daaih tengx mbuo baamh mienh lungh njoux. Dauh dauh mienh sienx ninh, dauh dauh mienh duqv nyiemc, Yesu za'gengh zoux Ziouv. Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv. Ziouv Yesu faaux lungh zueiz jienv Tin-Hungh biaux maengx. Yesu tengx Tin-Hungh bungx liemh lungh liemh ndau. Yesu za'gengh zoux Ziouv. Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv. Maaih hnoi Yesu zueiz jienv lungh ndiev daaih lorz mbuo. Ziouv daaih dorh mbuo faaux yiem wuov tin-dorngh biauv. Yesu za'gengh zoux Ziouv. Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv. Ninh ganh daaih faaux mingh ziouc tengx mbuo nyei Njoux Ziouv. Meih caux mienh duih njiec, meih sung zuiz oix nyiemc, Yesu za'gengh zoux Ziouv. Yesu, Ziouv haic nyei, nzueic haic nyei Ziouv Yesu. Nzueic haic nyei Ziouv Yesu, Ziouv dongh maaih jaax-zinh nyei fai? Mbuo mv maaih Ziouv Tin-Hungh, mbuo mv maaih jaax-zinh. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc zuqc daic, maaih jaax-zinh nyei fai? Jangx nyaanh fai douh meih oix nyei, maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv ih hnoi mbuo nyei qiex daaih, maaih jaax-zinh nyei fai? Jangx caux nyaanh douh meih maiv zaah, gorqv duqv mingh nyei fai? Gorngv ih hnoi Njoux Ziouv Yesu nzuonx daaih, meih oix hnangv haaix zoux? Zuqc buangh Ziouv caux jienv wuom mueiz, yietc liuz zuov jienv daaih. Meih oix zuqc buangh nzengc loz-maengc, bieqc daaih sieqv siang nyei ziangh maengc. Yiem Ziouv Yesu gorx-youz leiz, ninh yietc liuz hnamv meih. Fongc horc deix cuotv oc. Yie mbuo daux gaux fongc horc. Laengz zingh Ziouv, Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv baengh orn nyei, yaac yie mbuo duqv jiez gorn daaih yaac baaux nzung ceng Ziouv, taaih Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc norm ziouc taux ndaamv-dingh, yie mbuo gapv sin gapv hnyouv siou mv deix fongc horc nyei zinh nyaanh daaih longc zoux Ziouv nyei gong, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Meih Ziouv bun mbuo juqv hnoi zoux gong, siec hnoi hitv kuonx daaih fu-sux Ziouv, yaac dorh jienv mbuo zinh nyaanh nzuonx daaih fongc horc bieqc jiu-baang longc zoux Ziouv nyei gong. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, meih bun yie mbuo hopv longc duqv horpc yiem meih Ziouv nza'hmien, zaangc Diex Ziouv oc. Dongh mbuo maaih bun nyei laengz zingh, mv maaih bun nyei yaac laengz zingh, bun meih Ziouv yaac aengx ceix nzuonx camv nyei bun mbuo dieh nzunc aengx haih maaih dorh daaih fongc horc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, ih zanc norm ziouc yie mbuo oix fongc horc dor-ziec dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Maaih i diuh nzung aqv, tov mbuo caux jienv souv jienv oc. Ye^ho^waa, meih dongz goux yie, goux yie nyei Ziouv. Ye^ho^waa, meih dongz goux yie nyei Ziouv, ndorm muonz goux yie, maiv haih la'kuqv yie yietc dauh. Ziouv goux yie mingh bueix, yie maaih mienh nyei ziangh, mangc buatc kuh yiem nzueic nyei, Ziouv dorh mingh yiem mbuo wuom hei. Tin-Hungh bun yie yiem fiuv-fingx njiec daaih. Tin-Hungh dorh yie ga'naaiv horngh Ziouv nyei jauv mingh. Yie ga'naaiv diuh jauv mingh yaac maiv gamh nziex. Buangh muangx mangc maaih buonc nyei, ga'ndiev zuov jienv maiv gamh nziex. Ziouv Tin-Hungh yaac caux yie dongh yiem nyei. Buangh haaix nyungc Ziouv yaac zuqc goux orv yie nyei hnyouv. Ninh yiem win-wangv nyei nza'hmien mbenc lai-hnaangx. Yie nyanc beu hnyouv orn-lorqc, maaih Ziouv yiem wuov yie nyei hnyouv. Tin-Hungh yaac dongh youh yie nyei m'nqorngv, hoqc mbuo norm zaangc, ndorm muonz yaac buangv liuz cuotv nyei. Tov Ziouv korv-lienh yie, yaac ceix en goux yie, yaac ganh jienv yie mingh yiem. duqv fienx. Good morning. Baengh orn ndorm. A'hneiv nyei zipv mbuo yietc zuangx mienh muoz doic yiem go yiem fatv bieqc Ziouv nyei biauv, buoqc zaangc mbuo Tin-Hungh ih ndorm. We'd like to welcome you near or far here this morning to worship our God. Maaih haaix laanh mienh jang mbuo zipv kaeqv mienh duqv zipv liuz, nziemx mbuo nqa'haav aengx maaih haaix dauh daaih nyei fai? Nqa'haav aengx daaih zaih wuov deix. Maaih haaix dauh nyei fai mv gaengh duqv? Maaih laanh oc. Maaih haaix dauh, yie mbuo a'hneiv zipv oc, nqa'haav dongh mbuo taux zaih deix. Maaih haaix dauh nyei fai? Yiem ndau haaix ndau mv bei ninh mbuo buatc nuqv buoz njiec bung. Hnangv ndau mv baac mv zouv mv bei nyungc a'hneiv nyei welcome oc, a'hneiv zipv daaih. Dongh mbuo mienh muoz doic mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix yaac a'hneiv zipv oc. Hnangv naaiv gueiv fuqv gorngv meih, meih mbuo i hmuangv duqv daaih naaiv laengz zingh meih hnamv jienv. Leiz-baaix dorngh hlo nyei lorqc, mv nzauh heix. Naaiv yie mbuo naaiv jiu-baang maaih ziex nyungc mienh. Maaih deix henv, maaih deix mv henv, maaih deix mau, maaih deix fongv lorh, maaih deix mbiaac biaav. Haaix nyungc daaih duqv nzengc. A'hneiv nyei zipv oc, zipv laanh laanh mbuo sienx fai mv sienx nyei yietc zungv a'hneiv zipv bieqc Ziouv nyei biauv, buoqc zaangc mbuo Tin-Hungh laengz zingh oc. Dorh ziqc Ziouv nyei en. Yaac laengz zingh mbuo dorh nzung nyei guanh dorh duqv longx haic, laengz zingh oc. Laengz zingh mbuo nyienz guitar zatv piex nor nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh en. Laengz zingh haic mbuo Ziouv, mbuo Ziouv za'gengh longx haic. Mbuo yiem mbuo Ziouv nyei biauv mbuo haiz a'hneiv nyei fai? Mbuo yiem hungh diex nyei biauv, mbuo a'hneiv, we live in the king palace, mbuo hiuv nyei aqv. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Aamen nyei fai? Aamen. Laanh laanh mienh horpc zuqc a'hneiv, benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv mbuo oix zuqc a'hneiv. Everyone have to be happy to be the king daughter and son, right? Are you happy? Amen, right? Amen. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi Ging-Sou yie gorngv taux nzauv caux njang. Nzauv caux njang. Mbuo gorngv salt and light. Mbuo mangc taux Ging-Sou nyei waac oc. Weic zuqc mbuo laanh laanh mienh yiem naaiv baamh gen, mbuo yaac laanh laanh mienh mbuo zuqc nyanc nzauv. Mbuo qiemx zuqc njang, qiemx zuqc dang, dorh mbuo jauv, yienx mbuo nyei maengc. Mbuo mangc taux naaiv oc, yietc nyungc, yietc norm nyungc zeiv bun taux mbuo laanh laanh mienh hnangv jiex yie gorngv nor, mbuo zuqc nyanc nzauv zeiz nyei hnangv. Mbuo laanh laanh mienh mbuo qiemx zuqc njang zeiz nyei saah? Yesu gorngv mbuo zuqc benx nzauv, mbuo zuqc benx njang. Muangx gaax ih hnoi Ging-Sou nyei waac, Yesu hnangv nor njaaux taux mbuo oc. Mbuo bow our head and pray. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh en dorh ziqc haic Ziouv, bun yie mbuo ih ndorm daaih taux Ziouv nyei biauv, taux Ziouv nyei nza'hmien. Yie mbuo laengz zingh yie mbuo Zaangc Diex. Tov Ziouv Tin-Hungh koi yie mbuo hnyouv, koi yie mbuo normh, haih muangx duqv haiz Ziouv nyei waac, Ziouv nyei qiex. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie, Ziouv nyei bou, taan Ziouv nyei waac. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yie mborqv ziangx an jienv mv jiex nyei oc. Yiem Matv^taai Sou da'5 zaang 13, 16 yiemc oc, mbuo mangc gaax oc. Meih mbuo se hnangv nzauv weic yiem baamh mienh mbu'ndongx. Mv baac se gorngv nzauv nyei mueix tuix zaamv mingh, hnangv haaix nor noic duqv aengx nzaaih daaih? Naaiv deix nzauv maiv lamh longc aqv. Oix zuqc dox guangc bun mienh caaiv hnangv. Meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Yietc norm zingh yiem wuov mbong-ningv, maiv haih bingx maiv mbueiz mienh. Yaac maiv maaih mienh diemv zieqc dang daaih zorqv tongv nqopv jienv. Dangh daaih don dang nyei baaih ziux njang yietc biauv mienh. Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo duqv doqc liuz Ging-Sou aqv. Mbuo mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv nor porv mengh njaaux taux mbuo oc. Jiex daaih nyei jauv, mbuo gorngv taux nzauv se yietc nyungc benx zinh, benx nyaanh loz-hnoi nyei ziangh hoc. Nzauv zoux bun an ga'naaiv hnangv orv caux mbiauz maiv zueiz. Historical background. Salt was the most important of economy in ancient time. Salt preserves perishable food such as meat and fish. Mbuo mangc taux nzauv naaiv maaih jaax-zinh nyei. Loz-hnoi nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo zuqc maaih nzauv. Se gorngv mv maaih nzauv naaic, orv, mbiauz, ga'naaiv naaic ninh waaic aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo mv maaih, mbuo gorngv refrigeration oc. Mbuo mienh waac mbuo mv hiuv norm doqc yiem naaic yie mv baac mv haih gorngv aqv. Gorngv fangh namx yaac haiz jangx gamh nziex nor. Gorngv nyungc naaiv mv baac oc, mbuo hiuv nyei weic zuqc mbuo mv maaih an laangh nyei dorngx zoux ninh namx naaic, ga'naaiv haih zueiz nyei oc. Weic zuqc mbuo nzauv benx jaaix norm ziangh hoc dorh nzauv daaih benx zinh benx nyaanh, ninh mbuo haih longc nzauv jaaix haic weic zuqc ginv lungh ndiev. Se gorngv haaix laanh mienh maaih nzauv nor, ninh mbuo mv zoih aqv. Weic haaix diuc? Haaix laanh mienh qiemx zuqc nzauv nyei aqv. Okay, that's historical thing aqv. Nzauv zoux bun jaang nqaatv, nzauv zoux bun maiv im caux gaam yaac maaih mueiz. Salt creates thirst, salt reduce bitterness and enhance sweetness and boost flavor. Ziex nzauv haih zoux duqv ziex nyungc longx nyei, weic zuqc nzauv naaiv maaih longx nyei jauv. Yie jangx zuqc wuov zanc yie jaa mun diqv dien, maaih dauh janx gorngv mbuox yie, jaa mun meih zorqv nzauv daaih an jienv wuom njormh liuz nor longx mi'aqv. Yie gorngv za'gengh. Ninh gorngv gengh. Nyungc yie seix mangc gaax naaic, seix liuz za'gengh zoux gong nyei. See, salt sometimes can heal the wound. If you have sore throat, you can put the salt in the water, warm water, stir up. You can swallow a few times, spit it out. It will heal by itself, you know. Haih tengx duqv nyei nzauv naaic za'gengh tengx duqv. Hnangv mbuo gorngv, mbuo haiz jaang mv nqaatv lauh haaix nor, mbuo seix deix nzauv maah, seix liuz jaang nqaatv siepv gorx, zoux hopv wuom oc. Mbuo sienx nyei fai? It's work, okay? Nzauv naaic maaih jaax-zinh haic. Nzauv naaic haih tengx mbuo mv kuv nyei zoux bun ninh kuv daaih, maaih mueiz daaih. Zeiz nyei, maaih deix gorngv maaih nzauv nor, nyanc hnyouv paaiv nzamv nyei. See, zeiz nyei haah? Nzauv make everything taste better. Yesu gorngv, haaix dauh gan yie, ninh wuov deix benx nzauv yiem baamh gen. When Jesus said that those who follow him were salt of the earth. Mbuo sienx nyei fai? Mbuo gan Yesu mienh mbuo benx duqv nzauv nyei fai? Can you be salt? Yesu mienh haih zoux duqv nzauv nyei fai nyei? Yie naaic gaax mbuo, yie naaiv maaih haaix dauh gorngv Yesu mienh haih zoux duqv nzauv? Okay, maaih camv nyei. Mbuo gorngv zoux mv duqv nzauv naaic hnangv nor, se gorngv mbuo gorngv zoux mv duqv nzauv, dangh mbuo muangx haiz oc. Nzauv zoux bun maiv butv gaeng yiem ga'naaiv-nyanc tin-guoqv bou tengx dangv fai maiv bun lungh ndiev waaic jienv mingh. Just as salt prevents or kills bacteria in food, the kingdom servants prevents and confronts corruption in the world. Mbuo haiz nyei fai? Hnangv nor Yesu mienh zuqc benx nzauv. Se gorngv mbuo mv benx nzauv nor, mbuo yiem wuov deix dorngx naaic, mbuo mv benx nzauv naaic, deix dorngx yaac waaic nyei aqv. Lungh ndiev naaic waaic haic. Hnangv nor Yesu daaih gorngv heuc mbuo zuqc benx nzauv, laapc jienv mv benx gaeng, mv maaih gaeng orv mv waaic oc. Se gorngv Yesu mienh yiem wuov deix dorngx nor, mbuo haaix ndau naaic dorngx dauh longx jienv mingh, mbuo sienx nyei fai? See, those area Christian live, that area is better area because why? They are salt. Ninh mbuo benx nzauv aac. Se gorngv mbuo oix mbuo dorngx dauh yiem ga'hlen longx nor, mbuo oix zuqc daux gaux bun Yesu mienh bieqc mbuo dorngx. Zeiz hnangv. Se heuc Yesu mienh daux gaux bun deix dorngx naaic sienx Yesu nzengc daaih. Aamen nyei fai? See? Mbuo mangc taux Ging-Sou nyei waac jangx yie doqc mi'aqv, mv baac yie aengx an jienv naaiv aengx doqc nzunc oc. Mbuo mangc oc. Meih mbuo se hnangv nzauv weic yiem baamh mienh mbu'ndongx. Se gorngv nzauv nyei mueix tuix zaamv mingh, maaih haaix nyungc za'eix bun nzauv aengx haih nzaaih daaih? Naaiv deix nzauv maiv lamh longc aqv. Oix zuqc dox njiec ndau bun mienh caaiv hnangv. Mbuo buatc nyei fai? Se gorngv nzauv nyei mueix zaamv mingh, Ging-Sou gorngv mv lamh longc aqv. Dox njiec ndau bun mienh caaiv hnangv. Hnangv nor Yesu daaih gorngv heuc mbuo zuqc zoux nzauv. Nzauv naaic zuqc maaih mueix. Se gorngv mbuo nzauv zaamv mingh hnangv nor, mv maaih mueix aqv, dox daaih bun baamh mienh caaiv hnangv. Mbuo buatc nyei fai? Mbuo oix bun mienh caaiv mbuo nyei fai? You want anyone stumble on you? Who want to step on you? Hnangv nor Ziouv Yesu daaih gorngv heuc mbuo benx liuz nzauv, mbuo zuqc hnangv nzauv nor nzaaih. Mbuo mv dungx zaamv mingh. Se gorngv mbuo zaamv mingh nor hnangv nor, gaeng ninh ngaanc aqv, orv ninh waaic aqv. M'dauh mienh naaic ninh mengh dauh ndortv mi'aqv. Se gorngv ninh waaic mingh nor, mengh dauh ndortv mi'aqv, bun baamh mienh caaiv hnangv, bun mienh nzaaux mingh gorngv bingh zunh hnangv. Mbuo bieqc hnyouv haah, Yesu gorngv nyei waac. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh, Giduc mienh, mbuo maiv dungx zoux waaic. Zeiz hnangv. Se gorngv mbuo zoux waaic, mbuo hnangv nzauv nor zaamv mi'aqv. Follow Christian, you have to behave yourself good. Don't do bad thing. If you do anything worse, you lose faith. People talk about you. What happened? Now people step on you. Buatc nyei fai? Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh jienv haic, mbuo mv dungx bun mbuo nyei mueix zaamv. Mbuo Yesu mienh mbuo mv dungx zoux waaic niaa. Maaih joux waac mbuo mv dungx zoux waaic. Se gorngv mbuo zoux waaic nor, mbuo mengh dauh ndortv mi'aqv. Bun mienh daanh hnangv, bun mienh caaiv hnangv. Maaih haaix nyungc eix leiz bun Giduc mienh ninh mbuo ziangh nyei maengc caux zoux nyei sic se maaih eix leiz zoux bun maiv waaic, maaih mueix, yaac haih goiv yienc lungh ndiev. It means that Christians, through their lives and actions, are meant to be a preserving, flavoring, transformative impact on the world. Se mbuo hnangv nor mbuo daaih gorngv Giduc mienh naaiv jienv haic, mbuo maiv dungx nzaeng jaax, zeiz hnangv. Se gorngv mbuo nzaeng jaax nor, ninh gorngv deix Yesu mienh haaix zanc nzaeng jienv jaax yiem, nzueic nyei fai? Mv nzueic aqv oc. Maiv nzueic. Se hnangv nor mbuo daaih gorngv mbuo oix zuqc zoux nyungc zeiv. Yesu mienh zuqc zoux nyungc zeiv. Zingh yiem mbong oc. Meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Yietc norm zingh yiem wuov mbong-ningv maiv haih bingx maiv mbueiz mienh. You are the light of the world. A town built on a hill cannot be hidden. See? Mbuo buatc nyei fai? Yietc norm laangz fai yietc norm biauv gomv jienv maengx mbong, njang gau, haaix laanh jiex yaac buatc gorngv, Ov, naaic maaih laangz mienh, maaih norm biauv yiem wuov. See, everyone pass by, they can see a town on the hill or the house built on the hill. Very obvious, everyone can see. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, yiem naaiv mbuo church, mbuo nyei jiu-baang, mbuo church don jienv naaiv hlo gau, haaix laanh mienh jiex gorngv, Ov, naaiv maaih norm leiz-baaix dorngh yiem naaiv, maaih norm church yiem naaiv, ziux njang. Hnangv nor mbuo Yesu mienh, mbuo gorngv, mbuo zuqc ziux njang, hnangv dang nor ziux njang, oix zuqc aengv cuotv ga'nyiec. Zeiz nyei fai? Haaix dauh laengz zoux duqv njang? Who can be light, can shine? Dauh dauh zoux duqv nyei mv zeiz? I agree, right? You all agree? All agree gorngv amen. All right. Gan Yesu nyei mienh heuc cuotv daaih zoux nyungc zeiv, mangc duqv buatc nyei, ninh mbuo njaaux nyei, caux hnamv nyei, haih aengv ninh nyei njang bun lungh ndiev mienh. Haiz nyei fai? The followers of Jesus are called to be visible example of his teachings and love, reflecting his light to the world. See, mbuo Yesu mienh mbuo zuqc hnangv nor. Mbuo oix zuqc tiuv mienh nyei maengc, oix zuqc tiuv mienh nyei hnyouv, zeiz haav? We have to change people's life by your example. Meih haih tiuv duqv mienh hnyouv, tiuv duqv mienh maengc weic mbuo zoux nyei kuv sic, zeiz nyei fai? Maiv dauh amen. Gamh nziex haic. Gamh nziex mv gorngv mbuox mienh about Christ. Se mbuo gamh nziex mbuo mv gorngv mbuox mienh taux Yesu nyei jauv, bingx jienv fai? Mbuo Yesu mienh mbuo mv gamh nziex lorqc. Mbuo horpc zuqc zoux nyei. Hnangv nor mbuo aengv hmuangx nyei dorngx bun ninh haih njang daaih, zeiz fai? Amen oc. Yaac maiv maaih mienh diemv zieqc dang daaih zorqv tong nqopv jienv, dangh daaih don dang nyei baaih ziux yietc biauv mienh. Neither do people light a lamp and put it under a bowl. Instead, they put it on a stand, right? It gives light to everyone in the house. Zeiz nyei, maiv dauh diemv zieqc dang daaih zorqv ndaam mingh nqopv jienv, zeiz nyei hnangv. Haaix dauh zoux? Diemv zieqc dang daaih gorngv njang haic, zorqv tong nqopv jienv. Right? Nobody do that. Light is shine, right? Mbuo hopv naaic hnangv nor mbuo, wuov biauv mienh, se gorngv yietc norm nyungc zeiv oc, se gorngv mbuo one family, yietc biauv mienh hnangv, maaih laanh sienx Yesu mienh, sienx liuz mbuo bingx jienv zorqv ga'naaiv nqopv jienv fai? Se gorngv mbuo sienx, maaih nduqc laanh mienh sienx hnangv, mbuo hmuangv doic mv sienx, mbuo zuqc zoux njang, zorqv dang ziux jienv, zeiz nyei saah? Mv maaih dauh gorngv, O, yie sienx liuz Yesu gamh nziex, bingx jienv dangh nyei maa nyei die mborqv yie. No, don't do that, right? You have to shine to them. Meih zuqc gorngv mbuox ninh mbuo. Maaih laanh mienh naaiv, ninh sienx liuz Yesu, ninh gorngv mbuox yie, Joux aac, yie gamh nziex gorngv meih naaic. Yie gorngv, Zoux hnyouv gamh nziex? Ninh gorngv, Yie nzengc meih zorqv nzengc nyei qaqv naaic. Yie gorngv, Meih naaic butv ndin hnangv lorqc. Maaih dauh zorqv meih qaqv, meih qaqv naaic meih mv benx Tin-Hungh zorqv lorqc. Yie nor zorqv meih qaqv, yie mv haih zorqv. Mbuox ninh, Meih naaic gorngv daaih mv zeiz waac. Meih zuqc bingx jienv yiem nyei. Ninh gorngv ninh gamh nziex gau. Yie gorngv naaic, mienv zoux bun meih gamh nziex hnangv. Mbuo Yesu mienh mbuo mv horpc zuqc gamh nziex. Mbuo zuqc cuotv mingh zoux njang. Mv zeiz hnangv naaic. Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc ceng meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. In the same way, let the light shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. But the picture missing, mv cuotv jiex. Ok, mv benx nyungc. Ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc zoux kuv sic. Zoux kuv sic naaic, mienh taaih mbuo nyei Tin-Hungh aqv. Zeiz nyei fai? Mbuo mv oix bun mienh daanh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh mv zeiz? Mbuo mv oix bun mienh daanh Ziouv Yesu mv zeiz? Mbuo oix mienh ceng hnangv mv zeiz? You all agree, right? Hnangv nor mbuo zuqc zoux nyungc zeiv oc, zoux nyungc zeiv longx. Ziux njang hnangv heix. Hnangv loh, Ging-Sou gorngv taux mbuox mbuo Yesu mienh oix zuqc ziux njang hnangv heix. Meih mbuo ziouc zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc, maiv lamh guaix dorngx nyei naamh nyouz. Meih mbuo oix zuqc yiem baamh gen hnyouv waaic baamz zuiz-mienh nyei dorngx mbu'ndongx ziux njang, hnangv heix yiem wuov lungh ziux njang. Shining star, so that you may become blameless and pure, children of God without fault and warped and crooked generation. Then you will shine among them like stars in the sky. Ziouv Yesu gorngv nyei waac, ninh funx mbuo Yesu mienh benx yietc norm heix ziux njang. Mbuo laanh laanh mienh jangx jienv oc, mbuo zueiz jienv naaiv mbuo benx yietc norm heix. Yietc norm heix naaic mbuo hiuv nyei, heix naaic maaih mengh hoc maaih mengh dauh aqv. You believe that? Ninh gorngv Hollywood wuov ninh mbuo yietc zungv I'm all the stars nor mbuo haiz aqv. Yie ndiev zoux movie nyei janx ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx star zoux heix njang haic. Haaix dauh aqc mangc ninh mbuo? Mbuo mv deix Tin-Hungh nyei fu'jueiv, Ging-Sou gorngv heuc mbuo zoux heix. Tin-Hungh, Yesu gorngv heuc mbuo zoux heix. Naaic mbuo yiem wuov lungh zaangc ziux njiec aengv njiec baamh mienh aah. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo zoux heix aengv taux mv sienx nyei mienh aah. You believe that? Who want to be stars for God? Haaix dauh oix zoux heix weic mbuo nyei Yesu nyei fai? Haaix dauh oix zoux heix nor sung buoz mangc gaax. Yie saauv duqv nzoih nyei oc. O, mv nangc camv. Laengz zingh mbuo oix zoux heix daaih longx haic aqv. Amen. Meih mbuo mv oix zoux heix wuov deix, hnangv nor zoux, zorqv tong gopv jienv. Ok, mbuo zuqc zoux njang. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo zuqc zoux heix. Amen nyei fai? Amen. Okay, next one. Hnangv haaix nor dorh Tin-Hungh nyei waac daaih longc yiem meih mbuo nyei maengc? Muangx longx oc. Daaih yie naaic mbuo mv hiuv oc. Mbuo hnangv haaix nor dorh Tin-Hungh nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc? Gan Ziouv Yesu nyei mienh duqv heuc mbuo daaih ziangh ganh nyungc nyei maengc, haiz nyei fai? How to apply God's word to your life? As followers of Jesus, we are called to live a different life. See? Mbuo gan Yesu nyei mienh, ninh heuc mbuo cuotv daaih, mbuo ziangh nyei maengc oix zuqc ganh nyungc nyei. Zeiz hnangv. Haaix dauh oix hnangv loz? Maiv oix oc. Mbuo Yesu heuc daaih, mbuo zuqc tiuv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix, yienc mbuo nqorngv-famv daaih puix Ging-Sou nyei waac, puix Tin-Hungh nyei, zeiz hnangv. Aamen. Se gorngv mbuo mv oix yienc, mv oix tiuv daaih ganh nyungc nor, mbuo ziangh nyei maengc daaih hnangv loz-maengc nor, haaix dauh mangc daaih gorngv, naaic Yesu mienh fai mv zeiz orv? Dauh mienh naaic zieqv nangc duqv guatc guatc wuov. Mba'hnoi buatc hnangv deix Yesu mienh, ih hnoi buatc hnangv deix mv sienx nyei mienh naaic. Mbuo mv oix hnangv nor mv zeiz? Ziangh i nyungc hnyouv naaic aqc haic oc. Maaih jieqv zaux naamx cuotv mbuo maengx zuiz mingh nquengx nquengx, maaih jieqv naamx bieqc njang daaih, mingh haaix mbuo mv hiuv. Hnangv nor naaiv aqc haic, mbuo nyei maengc mbuo zuqc tiuv daaih benx njang zuqc benx njang, benx nzauv zuqc benx nzauv aqv. Aamen oc. Ok, next slide. Mbuo duqv heuc daaih zoux nyei sic caux baamh gen maiv fih hnangv, mv baac mbuo duqv heuc daaih ziangh maengc. Oh, zeiz fai? Yie doqc fai? Dongh zanc mbuo yaac maiv zeiz simv nqoi baamh gen, mbuo maiv zuqc gamh nziex lorz kuotv bingx jienv yiem taux Yesu aengx daaih. Daux nqaang. At the same time, we are not called to withdraw from the world. We should not be afraid and find a hole that we can hide in until Jesus returns. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zuqc gamh nziex, mbuo mv zuqc bingx jienv yiem, mbuo zuqc cuotv mingh zoux njang, mbuo zuqc cuotv mingh zoux nzauv. Zeiz hnangv. Aamen. Maaih haaix dauh bingx jienv yiem biauv hnangv, sienx liuz Yesu bingx jienv yiem biauv hnangv, leiz-baaix mv daaih naaic mbuo zoux nyei fai? Hnangv nor naaic laanh mienh mv zeiz sienx Yesu mienh aqv. Se gorngv ninh bingx jienv aqv, ninh mv cuotv njang, ninh mv cuotv zoux nzauv, yiem biauv hnangv nyungc naaic, bingx jienv yiem hnangv naaic ninh maengc mv goiv yienc oc, se loz-maengc oc. Mbuo se dongh goiv hnyouv yienc lungh ndiev nyei mienh. Mbuo gorngv zien waac, mbuo zoux nzauv yaac zoux njang. Mbuo gan Yesu nyei mienh ih hnoi dingc hnyouv ziangh hnangv nzauv caux njang, haiz nyei fai? We are to be world changers. We are to speak truth. We are to be salt and the light. Followers of Jesus, commit today to live a life as salt and light. Mbuo ziangh nyei maengc mbuo zuqc tiuv daaih hnangv nor, zoux benx nzauv, zoux benx njang. Mbuo mv oix ziangh mbuo loz-maengc, mv oix ziangh mbuo loz-hnyouv. Hnangv nor mbuo cingx daaih sienx Yesu. Sienx Yesu gan mbuo goiv mbuo hnyouv, yienc mbuo eix, guangc mbuo loz-jauv, guangc mbuo loz-maengc, daaih zipv siang-maengc. Ziouv Yesu bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem naaiv baamh gen, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc tiuv mbuo hnyouv daaih puix Tin-Hungh, tiuv mbuo hnyouv daaih puix Ging-Sou nyei waac. Mbuo zuqc hnamv mbuo gorx-youz, oix zuqc hnamv mienh hnamv muoz. Haiz nyei fai? Jiex daaih nor leiz-baaix yie zunh gorngv haaix nyungc? Hnamv Ziouv hnamv mienh. Yie heuc mbuo cuotv mingh zoux, mbuo zoux nyei fai? Mbuo hnangv nzauv hnangv njang nyei fai? Ih hnoi mbuo zuqc hnamv Ziouv hnamv mienh. Ih hnoi mbuo zuqc cuotv mingh zoux nzauv, zoux njang. Duqv nyei haah? Aamen. Aamen. Mv dungx bun zueiz oc. Mv dungx bun gaeng ngaatc oc. Maaiz mbiauz guangc yie biauv mv zoux nyanc, yie buo hnoi mv an nzauv zueiz nzengc oc. Mv dungx hnangv nor zoux. Mbuo Yesu mienh, mbuo mv bun mienh dangh gorngv deix Yesu mienh naaic waaic gau, hnangv mbiauz nor zueiz gau nor, mv zeiz. Mbuo zuqc gorngv deix Yesu mienh gengh hnamv gau mienh, hnangv nzauv nor nzaaih gau, mingh taux gengh a'hneiv gau nyungc aac. Hnangv nor mbuo daaih tiuv duqv mienh hnyouv zeiz nyei fai? Aamen nyei fai? Aamen. Mbuo yietc zungv souv jiez sin mbuo daux gaux oc. Maaih haaix dauh oix goiv mbuo hnyouv, oix yienc mbuo eix, dongh mbuo mv gaengh sipv Yesu zoux mbuo Ziouv wuov deix, mbuo oix nyei nor, sungv buoz yie daux gaux weic mbuo. Dongh mbuo mv gaengh sipv Yesu zoux Ziouv wuov deix. Ok, mv benx hnyouv haaix zanc daux gaux weic jienv oc. Ok, daux gaux jienv weic taux mv dauh gorx Gueiv Fuqv. Jangx yie duqv caux ninh gorngv deix mi'aqv, ninh gorngv ninh mv lauh aqv naaic. Ok, mbuo haiz a'hneiv nyei, mbuo a'hneiv nyei zipv. Haaix zanc meih nqoi eix hnamv duqv tong, gunv mbuox yie mbuo dorh meih sienx oc. Laengz zingh meih daaih. Laengz zingh gorx caux nyaam daaih. Laengz zingh mbuo muoz-doic maaih deix daaih wuov deix. Yie mbuo a'hneiv zipv yietc zungv sienx fai mv sienx nyei mienh daaih, yie mbuo a'hneiv zipv nzengc oc. Yie mbuo gaengh haaix zanc koi jienv nyei, haaix zanc daaih yietc duqv. Ih hnoi mv sienx, njang hnoi sienx yietc duqv, hnangv nor yietc duqv. Laengz zingh mbuo Ziouv, mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, Ziouv nyei en za'gengh longx haic. Jiex daaih nor leiz-baaix yie mbuo yaac gorngv taux hnamv Ziouv hnamv mienh. Yie mbuo cuotv mingh hoqc hnamv Ziouv hnamv mienh. Ih hnoi yie yaac gorngv taux yie mbuo zoux nzauv zoux nziang. Ziouv aac, bun yie mbuo haih benx nzauv, haih benx njang, haih nzaaih, haih aengv taux ga'nyiec nyei mienh, domh hmuangx nyei dorngx haih njang cuotv daaih, haih buatc Ziouv nyei njang. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo zoux hnangv heix nor, yie wuov lungh ziux njiec bun mienh buatc gorngv maaih norm leiz-baaix dorngh yiem naaiv. Mienh haaix dauh njiec jauv gorngv zoux nzauv zoux njang yiem naaiv, bun ninh mbuo haih bieqc daaih duqv njoux, duqv ziangh maengc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh en. Tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo ih hnoi haiz nyei kuv fienx. Tov Ziouv nyei nyim njiec taux yie mbuo nyei hnyouv, ziangh jienv yie mbuo hnyouv benx nzauv benx njang. Laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, jiex daaih dongh haaix dauh mienh muoz-doic ninh mbuo mv gaengh duqv sienx deix, tov Ziouv Tin-Hungh nyei nzauv haih bieqc taux ninh mbuo maengc. Tov Ziouv nyei njang haih ziux taux ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih daaih sienx kaux Ziouv, sienx kaux Tin-Hungh. Laengz zingh dongh yie mbuo sienx liuz nyei, tov Ziouv tengx jienv bun yie mbuo maaih mueix sienx liuz Yesu mienh hnangv gaam nor, nzauv nor maaih mueix, haaix zanc yaac jorm hnyouv, yiem Ziouv nyei waac, yiem Ziouv nyei eix, yiem Ziouv nyei njang. Laengz zingh Tin-Hungh, dor-ziec Ziouv nyei en. Ziouv aac, tov Ziouv tengx jienv laanh laanh mienh oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang, yaac tov Ziouv tengx jienv deix baengc mienh, dongh ninh mbuo maaih baengc wuov deix. Ziouv aac, weic taux daux gaux weic taux baengc mienh, weic taux naaiv, ninh yaac gorngv taux ninh kuh yiem yietc sin mun, Ziouv korv-lienh ninh. Jiex daaih tengx taux naaiv Cengx Daqv caux Cengx Fei, taux naaiv zuqc nyaam nyei guaax fun. Ziouv aac, tov Ziouv tengx taux deix mienh. Cengx Daqv se maiv muonc qiex, cie zong zuqc ninh zaux nauv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh bun ninh haih longx. Cengx Fei yaac nzuonx biauv daaih yaac maiv haih longx benx. Tov Ziouv tengx jienv ninh oc. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh nyei en taux yie mbuo jiu-baang mienh muoz-doic yiem naaiv maaih baengc zingh wuov deix, yie mbuo zorqv fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv hiuv duqv laanh laanh mienh nyei sin zaangc qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv zorc ninh mbuo. Tov Ziouv korv-lienh ninh mbuo. Yie zorqv fungx laanh laanh mienh bun Ziouv. Tov Ziouv zipv jienv yie mbuo daux gaux nyei waac. Tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang oc. Yiem Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen, aamen. Zueiz duqv oc. Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo jiu-baang.